¿Te imaginas abrir una hielera en una tarde calurosa y encontrar una cerveza que ya no existe, pero cuyo sabor te transporta instantáneamente a los días de tu infancia o juventud? En México, las cervezas no eran solo bebidas, eran parte del alma de las reuniones, los bares, las fondas y las charlas interminables bajo el sol o las estrellas. Antes de que las grandes marcas internacionales y las campañas publicitarias masivas llenaran los refrigeradores, había cervezas regionales que definían la identidad de ciudades enteras, desde Mérida hasta Guadalajara. Estas cervezas eran más que un trago, eran un ritual, un símbolo de comunidad y pertenencia que acompañaba risas, comidas y momentos inolvidables. Algunas eran tan queridas que parecía imposible que desaparecieran, pero, como viejos amigos que se van sin despedirse, dejaron de estar en las tienditas, las cantinas y las mesas familiares, quedando solo en la memoria y en botellas polvorientas de coleccionistas. Hoy te invito a un viaje nostálgico por 5 cervezas mexicanas que marcaron generaciones y cuya ausencia nos recuerda cómo han cambiado nuestros gustos y nuestra forma de brindar. Quédate hasta el final, porque te espera un recuerdo adicional de otras cervezas que, aunque no tienen su propio segmento, completan esta historia y te harán revivir momentos que tal vez creías olvidados. Carta Clara. En las cálidas tardes de Yucatán, pedir una carta clara era tan natural como abrir las cortinas para dejar pasar la brisa del atardecer. Producida por la cervecería yucateca en Mérida, esta cerveza era un emblema de la región, presente en los bares del centro con sus mesas de madera desgastada, en los merenderos donde el olor a comida casera llenaba el aire y en los salones sociales donde las familias celebraban bodas, bautizos o quinceañeras. Nacida en las primeras décadas del siglo XX como una lager clara, Carta Clara fue diseñada para el clima húmedo del sureste mexicano, con un cuerpo ligero, una carbonatación equilibrada y un amargor suave que dejaba un toque sutilmente dulce en el paladar. No era una cerveza que buscara impresionar con sabores complejos, su encanto estaba en su simplicidad, en ser el acompañante perfecto para un plato de panuchos crujientes, salbutes recién hechos o una cochinita pibil que se deshacía en la boca. Las botellas de Carta Clara, con sus etiquetas amarillas y tipografía elegante, eran un sello visual en los bares y fondas de Mérida. En los años 60 y 70, era común ver cubetas de lámina repletas de hielo y botellas en las mesas de las reuniones familiares, donde el tintineo del vidrio al brindar se mezclaba con las risas y las historias. Los afiches publicitarios de la cerveza, colgados en las paredes de las cantinas, mostraban imágenes de hombres y mujeres sonrientes levantando sus vasos, evocando una sensación de comunidad y tradición. Carta Clara no solo refrescaba, era parte de la identidad yucateca, un símbolo de las tardes lentas con ventiladores girando y conversaciones que se alargaban hasta la noche. Sin embargo, con la consolidación de la industria cervecera en la segunda mitad del siglo XX, las marcas regionales comenzaron a perder terreno frente a las grandes empresas nacionales. Las campañas publicitarias de marcas como Corona y Modelo, con su alcance masivo, llenaron los anaqueles y las pantallas, dejando poco espacio para etiquetas locales como Carta Clara. La cerveza fue desapareciendo silenciosamente de las hieleras y aunque su producción cesó, su legado perdura en la cristalería grabada que aún se encuentra en algunas cantinas y en los carteles antiguos que los coleccionistas atesoran. Para quienes la probaron, Carta Clara evoca el calor de Yucatán, el aroma de la comida casera y la sensación de estar en casa, compartiendo un momento sencillo pero inolvidable. Potosina. En San Luis Potosí, el mediodía tenía un sabor especial gracias a Potosina, una cerveza que, desde la primera mitad del siglo XX, se convirtió en sinónimo de pausa y alivio en un día de trabajo. Elaborada por la cervecería potosina, esta Pilsner clara era la compañera ideal para los obreros que salían de las fábricas, los choferes que descansaban tras largas rutas y los oficinistas que buscaban un respiro en la fonda de la esquina. Al abrir una botella, el sonido del destapador y el aroma fresco de la malta llenaban el aire, mientras el vaso se empañaba con el frío de la bebida. Su cuerpo brillante, con una carbonatación justa y un amargor moderado, dejaba un final limpio que no abrumaba, sino que invitaba a seguir conversando. Potosina era la cerveza de la vida cotidiana. Se servía en las mesas junto a tacos de canasta, enchiladas potosinas o un pozolito humeante, complementando los sabores sin robarles protagonismo.
En los años 60 y 70, era común encontrarla en clubs deportivos, donde los jugadores brindaban tras un partido de fútbol, o en ferias locales, donde las familias se reunían bajo toldos de colores para disfrutar de la música y la comida. Sus etiquetas, sencillas pero orgullosas, reflejaban el espíritu de San Luis, una cerveza hecha en casa, para la gente de casa, sin pretensiones pero con una calidad que conquistaba a todos. Con el tiempo, la industria cervecera cambió. La estandarización de los portafolios y la llegada de marcas con mayor inversión publicitaria comenzaron a desplazar a las cervezas regionales. Los anaqueles se llenaron de nombres más conocidos, y Potosina, a pesar de su arraigo, fue perdiendo presencia hasta desaparecer de las hieleras. Hoy, su recuerdo vive en las historias de quienes la disfrutaron. El vaso empañado en un mediodía caluroso, la mesa rodeada de amigos y el sabor fresco que hacía que todo pareciera más ligero. Las botellas antiguas de Potosina, con sus etiquetas desgastadas, son ahora piezas de colección que evocan una época en la que una cerveza podía ser mucho más que una bebida, era un momento de conexión y descanso. Monterrey. En el norte de México, pocas cervezas capturaron el espíritu de la región como Monterrey, una lager producida por la histórica cervecería Cuauhtémoc desde las décadas centrales del siglo XX. Su nombre era un homenaje a la ciudad que la vio nacer, y su presencia en las cantinas, billares y salones de baile de Monterrey la convirtió en un símbolo de identidad. Al servirla en un vaso chico, su color dorado brillaba bajo la luz tenue de los bares, y su sabor, con una malta ligera, un amargor moderado y un final seco, era perfecto para acompañar cacahuates salados, botanas picantes o una charla que se extendía hasta la madrugada. Monterrey no buscaba ser el centro de atención, su fuerza estaba en su capacidad para reunir a las personas. En los años 70 y 80, era la cerveza de los trabajadores que salían de las fábricas con la ropa impregnada de polvo, de los albañiles que brindaban tras una jornada bajo el sol, y de los jóvenes profesionistas que se reunían en las cantinas para contar historias. También era común en los comedores de las fábricas y los clubs obreros, donde el olor a metal y esfuerzo se mezclaba con el aroma fresco de la cerveza. Las botellas, con sus etiquetas simples pero orgullosas, eran un recordatorio de que esta bebida pertenecía al norte, a su gente y a su forma de vivir. Con los cambios en el mercado cervecero a finales del siglo XX, Monterrey comenzó a perder terreno frente a marcas con mayor alcance nacional. Las grandes campañas publicitarias y la consolidación de los portafolios dejaron poco espacio para etiquetas regionales, y la cerveza Monterrey fue desvaneciéndose de las barras y las tienditas. Para quienes la recuerdan, su sabor no era solo una cuestión de receta, era el ambiente que la rodeaba, las risas en la cantina, el sonido de las fichas de dominó sobre la mesa, el calor del verano norteño y la sensación de pertenencia que venía con cada sorbo. Las botellas antiguas, ahora codiciadas por coleccionistas, son un portal a esos días en que una cerveza podía ser el hilo conductor de una comunidad. Mexicali. En la frontera norte, donde el sol pega fuerte y las historias cruzan de un lado a otro, Mexicali era más que una cerveza, era un puente líquido entre culturas. Producida por la Compañía Cervecera de Mexicali desde las primeras décadas del siglo XX, esta lager seca, con un amargor más pronunciado que el promedio y un final breve, fue creada para el ritmo de vida de la frontera. Su botella ámbar, diseñada para protegerla del sol, y su etiqueta sobria eran un reflejo del carácter práctico pero auténtico de la región. Mexicali estaba presente en las casas con cocheras abiertas, donde el humo del asador se mezclaba con el sonido de acordeones y guitarras. Era la cerveza de las parrilladas familiares, de los bares de paso donde los viajeros compartían historias, y de los salones sociales que vibraban con música hasta la madrugada. En los años 60 y 70, era común ver cubetas de hielo repletas de botellas de Mexicali en las reuniones, acompañando cortes de carne, tacos de arrachera o simplemente una conversación animada. Su sabor, con un toque seco que invitaba a otro sorbo, la hacía perfecta para el clima cálido y el espíritu festivo de la frontera. Con los cambios de propietario y las decisiones logísticas de las grandes cerveceras, Mexicali comenzó a perder distribución. Las marcas nacionales, con sus campañas masivas, llenaron los anaqueles, y esta cerveza regional fue quedando relegada. Hoy,
Mexicali es una anécdota que los abuelos cuentan con nostalgia, la cerveza que enfriaban en tinas de lámina, la que acompañaba las historias de los tíos, la que sabía ahogar. Las botellas antiguas, con sus etiquetas desgastadas por el tiempo, son ahora reliquias que los coleccionistas buscan para revivir el espíritu de una frontera que vivía al ritmo de Mexicali. La Perla. En Guadalajara, conocida como la Perla de Occidente, había una cerveza que llevaba su nombre con orgullo y discreción, La Perla. Producida por una cervecería tapatía desde las primeras décadas del siglo XX, esta lager suave, con una espuma blanca y una burbuja fina, estaba diseñada para acompañar sin robar protagonismo. Su sabor equilibrado la hacía ideal para las fondas de piso ajedrezado, las plazas donde sonaban bandas de viento y los comedores familiares de los domingos, donde las mesas se llenaban de mole, pozole y risas. La Perla era la cerveza de los momentos cotidianos pero especiales. En los años 70, se servía en bodas modestas, donde los novios brindaban con vasos pequeños, o en cumpleaños en patios traseros, donde los niños jugaban mientras los adultos charlaban. También era común en los bares del centro de Guadalajara, donde los músicos afinaban sus instrumentos a media tarde, y en los centros recreativos donde las jornadas deportivas terminaban con un brindis sencillo. Las etiquetas de La Perla, con su diseño clásico y sin pretensiones, reflejaban el espíritu de la ciudad, una cerveza hecha para la gente, para compartir sin complicaciones. Con la llegada de las grandes campañas nacionales y la estandarización de los portafolios cerveceros, La Perla comenzó a perder su lugar en los anaqueles. Sin el respaldo de una maquinaria publicitaria masiva, la cerveza fue desapareciendo silenciosamente, dejando tras de sí cristalería grabada con su logo y anuncios antiguos que aún cuelgan en algunas fondas. Hoy, mencionar La Perla en Guadalajara es evocar una estampa de la ciudad, una mesa con botanas, una tarde que cae lentamente, el sonido de las risas y el sabor de una cerveza que sabía estar presente sin hacer ruido. Y como te prometí al inicio, aquí está ese recuerdo adicional de otras cervezas que, aunque no tienen su propio segmento, forman parte de esta historia. Mexicana Imperial, pensada para brindis formales en salones elegantes, se desvaneció en los años 90, pero su nombre aún resuena en las memorias de quienes la probaron. Monterrey Oscura, la hermana tostada de Monterrey, era la favorita en billares y cantinas, resistiendo un tiempo antes de desaparecer. Carta Clara Negra, una edición de temporada que aparecía en letreros y vasos, es ahora un hallazgo raro para coleccionistas. Nevada, embotellada en Toluca para acompañar comidas de mediodía y domingos familiares, dejó un vacío en las mesas de la región. Y, por último, Regia Extra, un orgullo regio de tiraje corto, sobrevivió en tienditas y abarrotes hasta que los catálogos la dejaron atrás. Estas cervezas, como las 5 que exploramos, son más que bebidas, son cápsulas del tiempo que nos transportan a momentos de conexión, risas y comunidad. Si este viaje por la memoria te hizo suspirar, deja un like, suscríbete al canal y comparte en los comentarios cuál de estas cervezas recuerdas con más cariño o si hay alguna otra que te gustaría que mencionáramos. Nos vemos en la próxima ronda, con más historias para brindar.